Hola. Ay chicos, bueno, tengo que sobrevivir. Lo primero que digo, lo que pasa. Ay chicos, tengo que ganar, ¿Te todo lo mataron? tengo que hacer. Ya vi. Ay, esta Lagun se hace que no me vio, pero vamos a humillarlo. Ahora a ganar. Es Jumper, pero no sabe que soy pro. No estés cerca de Bart. Uy, hay que ganar de nuevo, soy Serif. Ay, está dale jamona. Como me impide el disparazo. Otra vez inocente, no tengo suerte. Tengo que ¿Dónde está? agarrar Lagun. Vamos a hacerlo. Voy a por algún, voy a por Ahí algún. está. ¡No, me caí en la alcantarilla! Tengo miedo que venga. Chaito. ¡No me puedo mover! ¡Estoy en las escaleras! Tengo que ganar. Ahora sí a ganar. Chale, me humilló. Porque tienen que ser amigos. Cambio repentino a Serif. Ok, gracias. A ¿Dónde ganar. Está por donde me mataron. Pero yo no sé dónde te mataron. Ay, tengo miedo. Pon el espectador. ¡Oye, qué rata! Chale, me humilló. Chao.